likaJesu. Amen. Phakathi kwethu khona makwethu make mfundisi make Mthiyani ngalokukhethekile ngiyavusela egameni likaJesu. Amen. Bafundisi labakhona boma mfundisi bobabe bomkhulu bomake bogogo iyouth ne Sunday school. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Amen. Ngwakaphayi bazalwane sibongo sami. Ngiyakholwa uKristu Jesu. Ngisindisiwe wayilekelela Jesu impilo yami. Ngimi phambi kwenu kungenxa yemandla esiphambana. uNkulunkulu wemusa asibusise. Sibonge bazalwane lithuba lekuthi ngizothula nabo uNkulunkulu lekatshalile noma lekahlanyelile enhlitweni yami ebandleni lakhe lalithandayo uNkulunkulu wemusa asibusise. Ngiyacela bazalwane sisukumeni simshayele intandla uNkulunkulu. Kuna naye into naye makechawuke sizathu lengicela ukuthi libandla lisukume limshayele intandla uNkulunkulu. Wathi kumnanzi make Mthiyani ezulwini. Kukahle konke. Kudunyiswa kwendeka konke. Mazulu ahlangana. Kwabuka umhlaba wonakele. Kwangathi umhlaba nawonakele mamfundisi kwadlala ifilimu. Uma kudlala ifilimu kwase kuvela umbuto. Kuthi madoda sifuna umuntu lesitamthuma emhlabeni. Selidlaliwe ifilimu kuthi lo muntu oyemhlabeni akaye emhlabeni koshayelwa tandla kodwa emhlabeni kohlupheka. Yemi indoda seyibone konke kuhlupheka kwayo baba emlangeni. Seyibone yonke imivimbo. Sekubone konke ukukhafulelwa. Yaphendula umbuto yathi baba ethuma mina. Bakhona bonke lebe bangavuma. Yakhetha kushiya bunanzi basezulwini. Ngenxa yempilo yami, ngenxa yempilo yakho. Yasibabe ngikubonile konke kuhlupheka letawudibana nalo. Kodwa Nkosi thuma mina. Kungako bazalwane ngitsashayela intandla lizulu. Lenavuma kushiya kumnanzi kukahle konke. Labheka lizulu kubona kwami. Wathi Nkosi ngenxa yabo anginenzaba nako konke letawudibana nako kodwa baba ethuma mina. Awuve kubuhlungu kushiya ubambuka umuntu nakasindisiwe kubuhlungu kushiya kangakanani emazulu ashiya konke bunanzi bendumiso ashiya konke kwasezulwini yehla indoda yatoba njengemvu phambi kwemgundu wayo. Liyadeserve ukushayelwa tandla lizulu. Liyadeserve abazalwane lizulu kudunyiswa. Kuko konke ukukhona emhlabeni kwangasibe kungaba nesikhala enhlitweni yaloyo naloyo kuthi kukhona konke Nkosi ezulwini. Wabheka mina ningafanele. uNkulunkulu wemusa sibusise. Jeremiah sorry bazalwane Ezekiel 37. Uma make Mthiyani ungafuna thatha make kubhayi nalo ufuna kuhamba naye uhambo lweviki. Utakubalela ukuthi bantu bami ngitabashiyana bani. Akubalele ukuthi bona sisiyadefa bazalwane. Nami ngilomunye lengidzinga umuntu eceleni kwami. Akubalele konke lokho make Chawuke. Kodwa Jesu angazange abenenzalo. Wathi baba ethuma mina.
ngambe ngiyofela umhlaba uNkulunkulu asibusise Ezekiel 37 anginayi lamavesi sibahle lengifuna ukuthi sikhonze ngawo ngicela ungifundzele from verse 1 from verse number 1. Sihloko sithi sigodi semathambo lomile. Sandla sasimakadze sasiseti kwami. Wangikhiphela ngaphandle ngamoya wasimakadze wangimisa ekhathi nendzawo esigodini. Lesigodi sasigcwele emathambo. Wangihola angisa ehla nendasi emkhathini walamathambo. Ngabona ukuthi sonke lesigodi sasigcwele emathambo lapha phansi. Lamathambo futhi abome ngwa. Wabuda wathi, "Ndodana yomuntu, lamathambo amaphila yini?" Ngathi mina, "Awu Nkosi, simakadze, nguwe wedwa lowatiko." Wase uthi kimi, "Profeta lamathambo, uthi kuwe, ninemathambo lomile, vanini livi lasimakadze." Naku lokushiwe inkosi simakadze kulamathambo ithi, "Ngitakwenda umphefumulo ungene kini, nitabe senyaphila. Ngitawuhluma imisipha kini, ngene inyama imile kini. Nginembese ngisikhumba, ngitawufaka umphefumulo kini, ngitawube senyaphila. Ulapho-ke ngiyawukwati khona ukuthi mina ngingusimakadze." Ngako ngaprofetha njengoba ngiyaliwe. Ngathi isaprofetha kwaba nemsindo kwakhala ukhehle emathambo ahlangana. Lithambo laya ethanjeni. Ngathi ngiyabuka kwavela kuwo imisipha nenyama. Ngabona sikhumba siwembesa kodwa kwakude umphefumulo kuwo. Wakhuluma kimi wathi, "Profetha emphefumulweni. Profetha ndodana yomuntu, ukhuluma kuwe uthi, naku lokushiwe inkosi simakadze ithi, wena mphefumulo qhamuka emoyeni yomine, uphefumulele kulaba lababulewe khona batewuphila." Siyabonga. Make mfundisi make mthanda sicela usibongele mama. Ilungile kakhulu lapho namhlanje egameni likaJesu. Ngiphefumulelwe nguwe Nkosi ukuthi liyale lisole licondzise. Khuluma ngalo babe phakathi kwethu thina sitawuhlala phansi silalele. Linemandla babe liyayiletha impendulo, liyavula babe iminyango evalwe nasitha, liyavula babe iminyango ekade ngosiyavaleka. Namhla emini gibelethe kwenceke yakho ukhuluma izwi lakho phakathi kwethu. Inhliziyo yethu Nkosi iyalifuna livi lakho. Ngaphandle kwalo ngeke siphumelele. Khuluma ngalo ke babe sitawulalela egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu. Livesi bazalwane lelitayeleke kakhulu leli. La kuvela umprofeti Ezekiel. Kuvela sandla saNkulunkulu. Kuvela umprofeti kaNkulunkulu. Bese kuvela amathambo lawomile. Langaphili. Uyabona into lengaphili into lelahliwe. Khona sandla, khona umprofeti. Bese kuba khona emathambo. uNkulunkulu asibusise. Uthi Ezekiel sandla sasimakadze sasisetu kwami. Sandla saNkulunkulu sasisetu kwakhe. Uma sandla saNkulunkulu sisetu kwami uthi wase ungikhiphela ngaphandle ngamoya wasimakadze. Lokusho ukuthi maketshawuke sasingaphelele sandla saNkulunkulu etu kwakhe. Kungekho moya kaNkulunkulu lotamhola. Sasiright sandla sasimakadze etu kwakhe. Uyabhala Davide ngale kutihlabelelo uthi umzungezile uNkulunkulu phambili nasemuva wase ubeka sandla sakhe phezulu kwekhanda lami athi kwathi kunjalo kuyangimangalisa kodwa nakulomprofeti bazalwane kwakungaphelele kuba khona kwesandla kungekho moya kaNkulunkulu.
uNkulunkulu asibusise kuseni. Kwamasibe singahlabelela praise team. Lo mhlabelelo othi seniyacela Nkosi ukuba ngiphiwe ke amandla ngoba ngiyawadzinga ekuba ngifike le. uNkulunkulu wemusa sibusise. Uma sandla saNkulunkulu sisethu kwakhe lithi iBhayibheli wase umbathe amandla elizulu amkhiphe endzaweni njengeprofeti. Asibuke laba bazalwane umprofeti lo muntu lesikhuluma ngayo. Bekaneka wena umsebenzi wokuprofeta kungekho umnikado wokuprofeta phakathi kwakhe. Njengemprofeti kaNkulunkulu uthi isandla sasimakathe sabathu kwami ngase ngikholwa ngumoya wangikhiphela ngaphandle waphuma ngaphandle. Wathi nakaphuma ngaphandle lithi livi uNkulunkulu wasewufaka ekhasi nenzawo esigodini semathambo lawomile. Lithi iBhayibheli akagcina kaphela ngokumisa kodwa wamenda wasungeza indzawo. Wahamba washona phezulu, wahamba washona endansi. Wawabona wonke amathambo ngomfundisi kuthi kude nalinye leliphilako njengeprofeti atoba ngifakazi. Uthi angitholanga nalinye nekho lithambo leliphilile. Uhamba lo muntu umakhishwa bekungaba kuhle ngithole ijazi manje kude ijazi. Ngibonile le manje sisi. Uhamba lo muntu umbethe amandla ezulu. Akuhambi umprofeti makamthiyana kodwa kuhamba luzulu uqobo lwakhe limthatha izulu liyombeka ekhatsi esigodini semathambo lafile. Sifika umoya ufika uyambeka nakambeka uNkulunkulu ukhipha umoya nilambuta khona umbuto akabuti uNkulunkulu kunemoya wakhe kodwa ubuta simakathe moya sewukhiphile ubuta Hezekiya uqobo siku sakhe na ubuka nceba ngaphila nala mathambo bekangeka aphendule lizulu selipheshe kuye kodwa kubuta yena uqobo uyasibona lesimo na uwabuka namathambo ngaphila yini kwakasihlati phansi ngeke leso sikhathi inkazimulo kaNkulunkulu susiwe kuye ibekwe phansi uthi uNkulunkulu njengemprofeti ngikubuta lo mbuto njengemprofeti na ubuka namathambo ngaphila na uthi Hezekiya cha Nkosi ngathi lutho ngamanye amagama kuba umprofeti wami akulutho ungekho noma ngakatela tino kodwa ngeke ngilembe lutho wena simakathi ungekho uthangathi lutho Nkosi. Yebo ngimprofeti kodwa kude lengakutshela mayelana nalamathambo uthi uNkulunkulu kuthi phendulela mithi thatha inkazimulo uyambathisa yona uyawasungeza amathambo uthi manje uyathi lento makemthiyane kambathisa yona umbathise amandla ekudala lokungekho kube khona ngoba sidala ngemandla ethu kodwa sidala ngemandla emazulu sidala ngemandla enkazimulo yesimakathe lesethu kwethu. Uthi manje kufuna uprofeti kanti kuthwele njani uNkulunkulu ufike wangena kuye uyambona umuntu ongeniwe sengenile Hezekiya kuwe njengeprofeti asenza umsebenzi kuze kuthi mathamba kufe ufuna ukukhuluma umuntu lofana nawe profeta kulamathambo. Lithi iBhayibheli waprofeta kulamathambo wena njengoba esimakatha shithu uyamuva musinakufunzwa na uthi ngenda njengoba esimakatha shithu nilani bandla lifike lilahleke khona ngoba seni njengoba esimakatha shithu kodwa sena njengoba thina sifuna kanti inkazimulo nemandla ekudala uthi uNkulunkulu uprofeta kulesimo waprofeta. Lithi iBhayibheli wavakala umsindo inyama yangena kuwe mathambo lalela simo seminyaka sevaliphimbo laNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ungumdali wako konke. Lithi iBhayibheli ngaphandle kwakho lokhu
akudalile akuzange kube khona makethi kulokuphindze kwadala lokusho ukuthi angeke udale angekho lodalayo waprofeta nakaprofeta amathambo anyakatha misipha yamile ngifuna ukubuka i-authority yaNkulunkulu kuthi imvelo yamanje simakatha umoya bewukhona uhusha umoya bewukhona ubona simo sendeka makemthiyana kodwa umoya uzama ukuthi ingenele tukwamathambo kuze kuthi amathambo aphile bekufuna kuqhubeka iprocess ngeku yemdala uNkulunkulu ekayimbathisa umprofeti lithi iBhayibheli emathamba abakhona amila inyama yamila kwabakhona konga ufunze sibahle verse 6 verse 6 ngitawuhlumisa imisipha kini ngine inyama imile kini nginembese ngesikhumba ngitawufaka umphefumulo kini nitawube senyaphila mulapho ke niyawukwati khona ukuthi mine ngimusimakadze verse 8 ngathi ngiyabuka kwavela kuwo imisipha nenyama ngabona sikhumba siwembesa kodwa kwakude umphefumulo kuwo sekwendekile make chawuke inyama seyikhona uyabona uma bekungaba netibukeli make mthiyana